Huawei ကွန်ပိုးနန့်လေးပဲစောက်ထဲမှာရှိတယ်ကွန်ပိုးနန့်လေးတွေတစ်ခုချင်းစီကြောင်းကိုရှင်းပြမှာနံပါတ်1ကရက်စစ်တန့်ရက်စစ်တန့်ဒီသူဘာလို့ပေးလဲဆိုလို့ရှိရင် current ကိုခုခံပေးတယ်ရက်စစ်တန့် is the hindrance to the current LED မီလေးတစ်လုံး1.5V နဲ့မီလင်းတယ်အဲ့ဒီ LED ကိုမီလင်းနေတယ်ကျွန်တော်တို့မှာပေးတဲ့ supply က5V ဖြစ်နေတယ်ဒါဆို5V နဲ့ LED ကိုတန့်ချိန်လိုက်ရင် LED မီလေးကျွန်းသွားမယ်ဒီချိန်မှာကြားထဲမှာ resistor လေးတစ်လုံးခံပြီးတော့ LED ကိုချိန်ပေးထားလိုက်တယ် ရဲ့ဒီမီမကျွန်းဘူးဒါကြောင့်5V နဲ့တန့်ချိန်ရင် LED မီကျွန်းသွားနိုင်တယ်အဲ့တော့ resistance ဆိုတာခုခံမှုကိုပြောတာအဲ့ဒီခုခံမှုကိုစာအုပ်ထဲမှာစက်ကစ်ထဲမှာအရှိအမီးကြီးချင်းအတူကောက်အားလေးနဲ့ပဲပြတယ်ပီအားဆိုတာပါဝါရက်ဆစ်ဆာဖြစ်ပုံများတယ်ဒါမဲ့ဒီကောင်လေးကိုပုံမှန်ဟာဝိုင်ရီဟွာဝေးတွေမှာမတော့ဘူး iPhone တွေမှာသုံးနေမှာ resistor သူ့ရဲ့ unit ရှိပါတယ်သူ့ရဲ့ unit ကို OHM ohm အတူကောက်သင်္ကေတနဲ့ပြကျင်နေဆိုရင်တော့ဒီလို ဒီ assembly လုပ်ခေါ်တဲ့သင်္ကေတအနေနဲ့ပြမယ်ဆိုရင်ဒါအိုမီဂါဆိုတဲ့သင်္ကေတအနေနဲ့ရေးတယ်တထောင်အုံးဒီ1ကီလိုအုံဖြစ်လိမ့်မယ်ကီလိုဆိုတာတထောင်အုံညွှန်းတယ်တထောင်ကီလိုဒီ1မဲ့ကကီလိုဒီ3000အုံကိုစားပြူတယ်မဲ့ကဒီတန်ကန်အုံကိုစားပြူတယ်အဲ့တော့ဒီ resistor တွေကိုစားကင်မှာဆိုရင်ဒီလိုပုံစံသင်္ကေတအနေနဲ့ဆွဲတယ်ဒီလို ဆောင်းလေးတင်နေဆွဲတယ်ရက်စစ်စာရဲ့တန်ဖိုးအာ3ခု2ကိုဆိုတာ၄အောက်မှတ်မှာရှာလို့ရအောင်ပေးထားတာရက်စစ်စာမှာတရာကီဆိုတာအဲ့ရက်စစ်စာရဲ့တန်ဖိုးဒီ5ပါဆန့်ဆိုတာအတိုးလျှော့တန်ဖိုးတရာကီလိုမှာ5ပါဆန့်ဆိုရင်တရာမှာ5ပါဆန့်ဆိုရင်တရာ95ကိုကိုးစံ5ဖြစ်မယ်5ပါဆန့်ဆိုတဲ့အတွက်တရာရဲ့5ပါဆန့်ကိုပေါင်းမယ်လျှော့မယ်အဲ့ဒါအတိုးလျှော့ပမာဏခေါ်တယ်ပြီးမှဆိုဒ
ပြထားတဲ့အချိန်မှာအဲ့ရက်စစ်စတာကောင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်90ငါးနဲ့100ငါးကြပြမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကောင်းတယ်နှုတ်မှုကျန်တဲ့အချိန်တွေဆိုရှင်မကောင်းဘူးဒီလိုဆိုလို့ရပါဒါ ဒီကလုတ်ကလေးဒီမှာရှိရဒါကလုတ်တင်ခဲ့တာဒီကလုတ်လေးကိုပိတ်ထားလိုက်လို့ရှင်ဒီရှေ့တဲ့ဘက်ကအပေါင်းတူတဲ့ဘက်ကနှုတ်ပါဒီရှေ့တဲ့ဘက်ကအပေါင်းပို့အားလေးရတယ်လို့သွားမယ်အာ1ကိုဖြတ်မယ်အာ2ကိုဖြတ်မယ်ပြီးတော့ဒီကလုတ်လေးပိတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကလုတ်လေးပိတ်ပြီးဒီထက်ကိုပြန်ဝင်မယ်ကလုတ်လေးဖွင့်ထားတဲ့ဆိုရင်ကားရလည်းမရှိဘူးအလုံးလည်းမလုပ်ဘူးဒီစားကက်
Yora, the Kondada, Piro the Load, and the current loop Tisalo Sali to Ji Bitare, Tisaya de Bethe Mepiatau Genet. The Gereke, Awa, Adugo, Pope Gene. Pima Sublime Muria Tima, Cloglia Tima. Cloglia Puenare di Luna, Rilu Piatam Piatam Genet, the Hau Piora, the Cloga, Gamini would look Puenida Hisuin, the resistor Awa Aduma Pumiahu. Cloglia Pelai Mesuin, the Abambua, Awa Piame, Adugo Piame. ပြီးတော့မှဒီထဲကိုပြန်ဝင်မယ်အနှုတ်ဖက်ကပြန်ဝင်မယ်အားကြောင့်သူကဝန်းတဲ့ Awane adu kwedwa lumia u to awango piabigama adu piare. Alu kwedwa lumia in series hakelu, the matter. Daga genero, iPhone diagram u to piare.
iPhone mah biar hari. Tuah di resistor hari gua panen biar hari soin Siri cai hari lu biar hari. Tu rumah Siri cai hari lu soin padu le soin current tambo tu le equal current lu jadi hari. Aro Siri resistor hari di equal current tu le. Di baga si nalom mah si tonya lih ni daun le si tonya lih ni lu jadi hari. Di mah ada tambo bah tonya lih tonya daun le tonya lih bah. Tiup biar ada di buah le nyam nyam mah nyam lih mah. Tama tu jadi hari PP one PP dua jadi hari. TPP suatu ye pasal pressure lo jadi hari, senjor ini dah buri tempoh ber. Pelaw boleh one V two, one V two sah, one point two boh bah. Tu apa tu? Bima leh so SD RAM lo jadi hari tu, SD memory IAM RAM, RAM gu bih hari, memory ka SD RAM gu bih hari lo jadi hari. Pelajar ni dia memory ka gu one point two bih hari kau mah. Hello bih hari lanjut macam lo resistalin dalam si de, R 0403 ye 0404 nak kulang atang kiba. Di mana pera 1.2 bah, di mana tu pihak time ada ni apa? Di ni ale tu VIFC esok bilang yang teruk hari. Kalau di sali ni di groundnya, di mana di R0404 mah belau bosi le soye. Kalau di pera supply bosi bah 1.2, ane lama tempo tu deh, tempo tu itu wajar. Itu wajar so 1.2 ya itu wajar di baga 0.6 me, di mana 0.6 me. Kalau di VIFC sudah di lanyang ni mah time lu soye. Kalau di resesi ya di teh sali mah time, di kau ni. Di resesi ni kerana jadi tu ya tempo 0.6. Di bawah resesi ni di bawah bawah jadi nak buat jadi le 0.6. Kalau di lanyang bawah mian orang lanyang ni awak kerana jadi nak di nak buat jadi macam lanyang buat tempo 1.2 sebelumnya. Atau jangan dua buri depan dahulu korang. Atau pembiayaan saya supply buri 1.2 ni resesi ni longu kuajam. Di sini mah di resesi ni long bawah macam buri di supply buri ni dua dua. Kalau supply buri 1.2 so ni awan adun nak buat 1.2 sebelumnya. Kalau di awal adu nak buat tempo dua ni dah. Jadi time haga adu mahal time ni. DGR 0404 jadi tempo mah time. Tangki tangki. Pada dah 1.2. Tempo nak buat dua dah terawal sih cuma. Di kau malah terawal jam eh. Di malah terawal jam. Nanti apabila resesi sama leh buat sih deh 1.2. Awal resesi sama leh. Sorry apabila resesi sama 0.6. Awal resesi sama 0.6. Nak buat bau di 1.2.